Buat kalian yang lagi cari keycaps retro-retro gitu, aku ada salah satu rekomendasi nih. Ini dari kolaborasi keycaps dari Pressplay dan Zebra. Ini profilnya cherry profile dan udah bahan PBT dari sub. Terus ini udah 118 keycaps dan detailnya sebagai berikut nih. Dan kira-kira beginilah tampilannya. Gokil, keren banget gak sih? Dan aku udah kasih tampilan RGB-nya kayak gini nih. Kalau tertarik langsung aja cek keranjang kuning atau Pressplay official.